Fitibir sobse dami húcbu hoçé fa onorá zano né? Zaniyóre taajub amikká ói zaibagói. Fitibir sobse dami cúgondi hoçé fa zainto mone hoilé bídiyo goré no thaniyóre céc foijjonto saá foribó. Bídiyo goré zodi céc foijjonto saáidde tákile añára zanit faijjum de fitibir sobse dami cúgondi hoçé fa de yían zanit faijjum. E muilloban húcbu gín fa za de hodún furúc órinor naáittún. E órinor naáittu bana de húcbu ínoré hoó de kusturi. E endilla muilloban húcbu bana de órin gunor nam óilde mask deer. E órin gun oinno órinottu aró bec kom. E órin gun beca beci cúndoijjo hodún órin. E órin gun beca beci hótara athok zagar mazé táke. E órin gun cíkar gorón beca beci muckil. E órin gun aró duróttu duñri fare. E órin gun cíkar gorí fare de beca beci bála cíkar goróiya ókkole. E húcbu bana de órin gun oinno zagar mazé hom fa za. E órin gun beca beci fa za de Himaliyar elakat. E órinor naáir húcbu gín loi fúlor húcbu loi kompeyar goillé e órin gunor húcbu beca beci age táke. Sádaron e órin gunor húcbu gínoré ze honó zagar mazé félailé bout bosór dóri húcbu tái zaiboi. E órinor húcbu gín oinno jinis kessú loi miyai dilé uddani oinno húcbu ókkolottú aró beca beci age táke e húcbu gín. E órin gunor geránoré beca beci e órin gune fúñi fúñi táke, kintu e órin gune aijjó hoi no fare, e órin gunor húcbu ín hontí nai edde órin gune hoi no fare. E órin gune húcbur tuat táke, kintu e órin gune hoi no fare de e húcbu gín hontí nai edde. E mask deer órin gun zettó 10 bosór ó, e órin gunor húcbu cúru ó. 10 bosóror mazé zaiyóre e órin gunor húcbu zettó cúru ó, e órin gune folor moton húcbure tuat táke. Taajub amikká óilde e órin gune no zane de e órin gunor húcbu gín e órin gunor gattú nai edde. E órin gune nizor húcbure tuaite tuaite ar ek din zaiyóre e órin gun cíkarir átot dóra fori zagói. Elara saiyúm de keéngoríyore e órinor húcbu gínoré bana. E órin gunoré cíkar gorar fore e órin gunottú naáigo loi féle, naáigo loiyóre roidor mazé cúka. E naáigo cúkar fore e naáigo loiyóre amattá bizat de. E naáigo bizat diyar fore boni zagói bála cúgondi kusturi. E cúgondi kusturi ín banaibar cóti manúic ókkolor nakottún, sogóttún faní zora cúru ó. Kessú manúic e cúgondi ín cói no fariyóre mori zagói de asé. Kintu e órin gunor muúntun duwá lamba dat asé. E kusturi ín endilla húcbu de manúic ókkole kusturi ínor has goré de manúic ókkole geránolla bóli hasóddani hom gorí fare. E húcbu gín banaibar cóti manúic ókkole nak muk bañdíyore bana. E endilla mazila mikká mask deer órin gunottún 5-60 gram lóti kusturi fa za. E endilla cúgondi kusturi ín 1 kezi faito mone hoilé 2000 lóti órin laibo. E órin gunor naáittún húcbu kusturi fa de ín loiyóre bibínno dhoilla miyaiyóre bibínno dhoilla nam de. E húcbu gínor dhoilla bodhoilla nam ókkol de. Aró e órin gunor muúntun duwá lamba lamba dat asé átinnán. E órin gun cíkar goitté ar dhákottún beca beci asan. E órin gunor gerán beca beci duré za. E órin gunoré bála gorí cíkari ókkole cíkar gorí feli fare. Húcbu loi loi tuaiyóre bála gorí cíkar gorí fele. E mask deer órinor naáit húcbu bana de yían fúniyóre hondilla lage komen goríyore zanaiban. Ar aijjó zodi share no gorí dóile share goríyore oinno zonoré yó dekár cúzuk gorí diban. Ar endilla bála bála bídiyo samne yó faito mone hoilé Facebook page goré follow goitté no fóriba, endilla bála bála bídiyo samne yó fai zaiba.